Hk'awꞈ k'oˆ ve a naˍ lehˬ k'oˆ ve, hk'e cawˬ k'oˆ gaˬ. Hk'e te chaw hk'awꞈ na puiˉ-oˬ chi ve awˉ k'awꞈ. Nawˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve maˇ awˉ k'aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, nawˬ chaw hkawˇ shiˍ-a ve law. Ngaˬ kaꞈ g'aꞈ chehˇ ve yoˬ, maˇ k'ai laˇ ve yoˬ. Haˉ te hpawˇ k'oˆ ve maˇ. Hpawˇ hpawˇ k'oˆ maˇ na htiˍ baˬ hk'e chehˇ. Htiˍ baˬ taˇ k'o chaw caꞈ nawˬ maˇ g'a k'oˆ ve nawˬ shiˍ-a ve awˬ shaˍ kehˬ awˬ lawn kaꞈ. Nawˬ maˇ hpawˇ k'o ngaˬ awˬ lawn shiˍ tuˬ ve mehˍ nawˬ. A lo chi hpaˇ ma hk'e k'awꞈ tawˆ yaw shuˍ htaˇ ma le, nawˬ ma htaˇ ma chaw le. Maˇ maˇ te, maˇ maˇ te, maˇ maˇ te, ngaˬ hui caˇ awˬ caꞈ ve. Teˇ pawˆ hpawˇ lo hpaˇ htaiˇ caꞈ lo. A viˉ a, teˇ hkui la sheˍ. A viˉ a, ngaˬ awˬ chawˇ caˬ vaꞈ yehˬ ve hk'e teˇ hk'aˇ nyi naˍ. Nawˬ hui mehˍ te haˍ jaˇ lehˬ, jiˇ jiˇ g'uˇ k'o oˇ ca piˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Maˇ heˆ, caˬ vaꞈ yehˬ, nawˬ ve caˬ vaꞈ yehˬ. Caˬ vaꞈ yehˬ hk'aw teˇ hk'aˇ le. Caˬ vaꞈ yehˬ hk'aw teˇ hk'aˇ le. Ngaˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ a yoˬ taw. Caˬ vaꞈ yehˬ hk'aw le k'oˆ ve. Suh, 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 suh. Shiˍ teˇ naꞈ k'oˆ cawˇ, chi teˇ yehˬ tehꞈ shiˍ k'o teˇ naꞈ k'oˆ laˇ hk'e k'o ngaˬ k'awꞈ hk'aw maˇ suhˉ teˇ hkui k'awꞈ hk'aw suhˉ suh la yoˬ. K'awꞈ hk'aw k'oˆ cawˇ nawˬ tawˇ yaw ve. Naˍ naˍ maˇ maˇ g'a ve. K'oˆ la ve. Chi hk'aˇ hk'awꞈ zaˍ ve hkawˇ hkui ve nyi yoˬ. A viˉ paˍ-oˬ, ca hkui a k'awꞈ laˇ mawˬ laˇ. A k'awꞈ laˇ mawˬ. Chi yawˇ ngaˇ hk'aˇ leuˉ baˬ leh ca k'awꞈ yuˬ k'oꞈ laˇ ve. Awˬ bon jaˇ mehˍ. A lo lo yaˇ chi chi teˇ tcuhˉ. A shu yawˇ ngaˇ hk'aˇ ve g'a leuˉ lawꞈ lawꞈ. Ngaˬ te ve naˍ shu chaw maˇ mawˬ meuˬ. A viˉ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ haˉ haꞈ ve a mawˬ k'o, yawˇ nyi ma suhˍ laiˉ hk'a pa k'ai ve law. A mawˬ k'oˆ maˬ naˉ, yawˇ geh yaˇ miˇ haˉ cawˬ ve le. Yoˬ yoˬ, cawˬ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ miˇ haˉ daꞈ jaˇ ve neˇ yaˇ miˇ. Haˉ, neˇ yaˇ miˇ law. Neˇ yaˇ miˇ ngaˬ naˉ a mawˬ jaw. Chaw hkawˇ maˇ heˆ. Yoˬ yoˬ, awˬ tehˬ k'oˆ ve, yawˇ daꞈ jaˇ leh neˇ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˬ, hk'e k'o yawˇ geh yaˇ miˇ haˉ cawˬ ve yoˬ. Yoˬ yoˬ, yawˇ nyiˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ daꞈ jaˇ-oˬ ve. Yawˇ yaˇ miˇ haˉ shu le. Haꞈ ve ngaˬ geh cawˬ chehˇ sheˍ mehˍ. Haꞈ ve chi hk'aw haꞈ puiˉ laˇ ve, haꞈ yiˇ caˆ laˇ sheˍ k'o, yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ kuˬ nyi eˉ htawˇ kaꞈ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ g'a jawˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ nyi a awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ lawˬ, ngaˬ nyi g'a haꞈ ve chi venˇbaˆ maˇ cawˬ. A viˉ na shiˉ yaˇ chehˇ naˍ. Aˬ, caˬ tehˉ hui law. Laˬ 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 laˬ. Chehˇ sha la ve a? Chehˇ sha, a laˬ a laˬ, a hk'aw lo laˇ hk'aw lo laˇ. Yaˇ paˍ hui kaꞈ la tuˬ ve yaꞈ suhˉ htaˇ leh, nawˬ e hponˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chaw gaˬ la htaˇ, teꞈ chiˉ a naˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ mehˍ. Loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o kaꞈ a viˉ aꞈ hto laˇ mehˍ e laˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ a naˍ tuˬ maˇ loˍ mehˍ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ e laˇ. Awˬ bon g'a mehˍ a viˉ-oˬ. A viˉ-oˬ ve, na shehˉ hk'aw k'ai ve le. Aˬ, yawˇ chaw geh ca gu k'ai ve, teˇ hkui k'o k'awꞈ la ve yoˬ. Aˬ, yoˬ leh a viˉ-a. Eˬ, yoˬ yoˬ. Chi hk'e ve yoˬ, yawˇ k'awꞈ la teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ la maˇ heˆ leh le. Ca gu toˇ chehˇ ve yoˬ. Eˬ, yaˇ paˍ hui caˇ ve dawˬ ve aˬ, a viˉ yehˬ teˇ caˇ mehˍ, a viˉ gu teh a ve yoˬ. Hk'e k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ a naˍ tuˬ maˇ loˍ mehˍ, a shu yawˇ yehˬ hk'e le yoˬ e laˇ. Eˬ, awˬ bon g'a mehˍ a viˉ-a leh. Eˬ, eˬ, eˬ. Aˬ, yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ la-oˬ law. Haˉ law yaˇ miˇ-oˬ, chaw mawˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hk'aˇ chi ve gaˬ la leh nawˬ a jaˇ laˇ ve le. Chi ve a tuˬ maˇ heˆ bawˬ. A ma ca te la ve, taˇ k'oꞈ e tuˬ le. Haˉ, chi hk'e taˇ k'oˆ laˇ sheˍ, nawˬ teˇ hkui ceh gaˬ la geh sheˍ ve awˬ hk'aw leh caˇ tuˬ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ jaˇ sheˍ. Gaˬ la gaˬ g'aꞈ k'oꞈ laˇ ve kaꞈ teˇ kaˇ liˇ tiˉ nawˬ ve venˇ hk'aw chehˇ taˇ k'oˆ maˇ shiˍ daꞈ hk'e le yoˬ. Yoˬ ne, yaˇ miˇ-oˬ, chi teˇ hkui gaˬ la ve hkehˉ chaw a chi hk'e maˇ k'oˆ cawˇ, a naˍ jaˇ. Ngaˬ ehˉ ngaˬ awˬ moˍ jaˇ maˬ taˇ caˇ shaˍ laˇ. Aˬ, ngaˬ nyi awˬ moˍ jaˇ ve maˬ, yehˬ nyi taˇ laˇ teꞈ chiˉ maˇ caˇ sheˍ ve. Yoˬ, yoˬ, a viˉ. Aˬ, g'a ve, g'a ve, g'a ve. Haˉ laˬ, haˉ laˬ, ca caˇ yoˬ aˬ. Chi laˇ nawˬ chi teˇ pawˆ g'a caˇ. Piˇ te yaꞈ ve a chi teˇ g'aˇ caˇ maˍ e laˇ. Chi a naˍ tuˬ maˇ loˍ, hk'a peu caˇ maˍ e laˇ. A, caˇ tuˬ chi a nyi leh, g'a caˇ keu k'o venˇ hk'aw k'oꞈ e maˇ gawˬ hehˉ a. Chaw tiˉ teˇ cuˇ chehˇ gaˇ lawˬ lawˬ yoˬ. Gaˇ ne, yawˬ ve hk'e chehˇ mehˍ laˇ. Awˬ chawˇ teˇ, ngaˬ shehˆ kaꞈ a laˬ meuˍ k'o, yaꞈ k'oˆ ve, bon yehˬ taˆ yaˇ kaꞈ gaˬ la yoˬ k'oˆ ve, maˇ te chehˇ laˬ k'o. Yoˬ, yoˬ, naˍ shehˆ ngaˬ hui geh kaꞈ maˇ laˬ ve mawˬ k'oˆ ve. Naˍ shehˆ mehˍ, a ma hpehꞈ chehˇ naˍ shuˍ ve, maˇ chehˇ sha leh k'o. Maˇ chehˇ sha ve maˇ heˆ, yawˇ aˉ hk'awꞈ maˇ taˇ leh naˍ. Oˇ, yoˬ, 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 yoˬ. Naˍ shehˆ aˉ hk'awꞈ venˇ hk'aw laˬ ve hkehˉ chaw chehˇ a mawˬ k'oˆ ve. Oˇ ve hpaˇ leh naˍ shehˆ lehˬ, chaw mawˇ sha hpawˇ cawˇ a ve ceˇ k'oˆ ve. Haˉ, a nyi nawˬ k'oˆ ma. Yoˬ, maˇ maw maw k'o yawˇ nehˬ nyi a heuˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Haˉ, awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ kaꞈ aˉ nyi htaˇ leh g'a shiˍ ve k'oˆ ve. Oˇ, naˍ shehˆ mehˍ chaw teꞈ laˇ naˇ jaˇ nehˬ le. Yawˇ heuˆ daꞈ tuˬ gu cawˬ a kaꞈ a ma te nawꞈ meh hk'e te laˇ ve leh le. Awˬ chawˇ ngaˬ hui kaꞈ nyi ma maˇ sha ve yoˬ. Bon lawˬ yaˇ kaꞈ gaˬ hehˉ laꞈ k'ai laꞈ. maˇ shiˍ. Uˉ yeˬ laˬ laˇ yoˬ, k'oꞈ e yoˬ ha laꞈ. Teˇ hk'e le, a ma le. Awˬ viˉ paˍ nyi ma na laˇ tuˬ teˇ ceuˬ cawˬ k'o. A ma le. Awˬ nyi ma hk'a hk'awꞈ k'oꞈ e ve, awˬ viˉ paˍ kaꞈ maˇ hto a laˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Aˬ, ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ venˇ hk'aw kaˇ laˬ hkawˇ cawˇ leh, k'awꞈ k'o ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'aw maˇ gaˬ la kaꞈ mawˇ jaˇ ve leh, hk'e te teˇ hk'e k'awꞈ la kaˇ ma. Awˬ nyi ma awˬ viˉ paˍ beuꞈ leh k'awꞈ la maˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ le. A k'o yoˬ, mvuhˇ miˬ laˬ laˇ yoˬ mawˬ. Nawˬ a shu le, a ma ca hk'aw jaˇ nyi la ve le. Ngaˬ nyi ma, a ma teˇ hk'oˆ nyi le. Nawˬ chaw hawˉ laˇ. Nawˬ na gaˇ leh nawˬ suh gaˇ laˇ. Ngaˬ hk'e chaw kaꞈ nawˬ chaw hk'aw lo ca shiˍ la ve, nawˬ na gaˇ law ve naˉ suh gaˇ law naˉ shu. Nawˬ meh nyi ma te ve nawˬ vaˇ gaˇ nawˬ suh gaˇ laˇ. Nawˬ hk'e ceh g'a ve. Aˬ, nawˬ hk'e ceh g'a ve mehˍ. Ngaˬ hk'aˆ k'o lo hpehꞈ vaˇ maˇ laˇ. Nawˬ laˇ ngaˬ hk'aˆ k'o lo hpehꞈ te ve. Oˬ, hk'e laˇ nawˬ hpehꞈ te ve nawˬ mawˬ jaw. Hui k'ai puiˉ ve shiˍ chehˇ htawˇ, piˇ ceˇ ve g'a mawˬ chehˇ kaꞈ awˬ jaˇ le. Teˇ co-e viˆ chehˇ tcuh gaˇ. Nawˬ awˬ shaˉ awˬ piˍ ehˉ htaˇ, awˬ nu chaw bon nu laˇ. Hkiˇ jaˇ le, tehꞈ taˇ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ. Naˍ paw maˇ hpehꞈ maˇ heˆ htawˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ tcuh hpehꞈ uˉ hpeꞈ lo. Teˇ co-e viˆ chehˇ tcuh gaˇ. Nawˬ awˬ shaˉ awˬ piˍ ehˉ htaˇ, awˬ yeˬ caˆ leh faˍ ve ngaˬ k'oˆ maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ veuꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve awˬ shaˉ awˬ piˍ ehˉ htaˇ hpaˆ veuꞈ k'o, nyi ma shiˍ pawˆ ve jehˇ paˍ neˇ yoˬ. Daꞈ hk'aˇ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ le. Nawˬ ve awˬ shaˉ awˬ piˍ ehˉ htaˇ hpaˆ maˇ hpehꞈ, haꞈ shaˉ taˍ gaˇ htawˇ chehˇ maˇ hpehꞈ. Mvuhˇ kuiˬ ve ve suhˉ ve Nawˬ hk'aˆ hk'aw aˬ htoꞈ ma ca te kaˇ ve le. Chi teˇ hkui k'o shu ngaˬ teˇ ca k'oˆ la ve k'oˆ ve, ngaˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ maˇ taˍ-oˬ. Nawˬ te aˉ ve kanˉ. Nawˬ teˇ k'o k'oˆ sha naˉ, nawˬ k'o taˇ k'o taˇ ve hk'e nawˬ ha naˉ geh le ca gui to chehˇ ve aˬ. Ngaˬ kaꞈ taˇ ve awˬ yanˇ k'o hk'aˇ awˬ hk'aˇ le ca gui to daꞈ ve yaˇ mawˬ leh naˆ uˉ te ve aˬ htoꞈ ma hpiˇ kuiˬ cawˬ le. Hpiˇ tuˬ maˇ hpiˇ naˉ awˬ chawˇ awˬ nawˬ te ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui suh chehˇ kuiˬ suh ve aˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ca gui laˬ ve hkehˉ chaw hpehꞈ ve leh, shu k'oˆ tuˬ tiˉ hpehꞈ la ve hkiˉ leh k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma nawˬ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˇ ngaˬ na g'a-oˬ. Naˍ paw maˇ hpehꞈ maˇ heˆ htawˇ, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ tcuh hpehꞈ uˉ hpeꞈ lo. Teˇ co-e viˆ chehˇ tcuh gaˇ. Nawˬ awˬ shaˉ awˬ piˍ ehˉ htaˇ, Awˬ yehˬ caˆ leh faˍ ve ngaˬ k'oˆ maˇ g'a-oˬ, nawˬ htaꞈ vuiˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve awˬ shehˉ awˬ peꞈ htaˇ hpaˆ vuiˇ k'o, nyi ma shiˍ pawˆ ve jehˇ paˍ neˇ yoˬ.